brauð á morgnana, léttir réttir í hádeginu, kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn. Erum greit með að þú ert væntanlega himinlifandi að ná þremur stigum úr þessum leik? Algjörlega og það var það sem kom hérna til að gera. Og ætlum að passa upp á heimavöllinn og verndan og taka þrjú stig og við gerum það. Og með okkur þessu leikur var að spilast, þá var það kannski eitt eina mark sem var að fara að skila úrstum öðru hvorum einn? Já, þetta var hörku leikur og það hefði getað leik hvorum einn sem var. Við klárum dæmið, það er ekki, en algjörlega hörku leikur. Valur var með flugutasýningu í fyrsta leik, því lentum svona í svolítið basli í ykkar leik. Þessi tvö leik eru kannski bara par á góðum degi? Hvað segirðu? Eru þið kannski bara á pari á góðum degi? Jú, ég meina þetta hörkulið og það jöfn og við vorum í lokin bara, þú veist, hvað mikið eftir? En þú veist, það snýst bara það að halda þolinmæði og halda úthald og við erum með úthald, skilur, þannig að við skiluðum okkar. Það eru líka búin að henda öllu fram og ætluðu greinilega að reyna að ná allavega einu stig úr þessum leik. Jú, þær gerðu það, þarna fóru þarna fram í lokin alveg eins og við bökkuðum og ætluðum að vernda þetta. Maður horfði bara klukkuna og það var, þú veist, maður horfði hverja mínútu líða. En þetta snýst þetta sem boltinn og maður vill bara halda, skorar og heldur. Það ekki svolítið hættulegt samt að vera heima og ætla að halda forystu? Jú, við fórum ekkert út í hotfona strax, sko. Við ætluðum að halda áfram og gerðum það. Við fengum alveg ágætisfæri þarna í lokin líka, þannig að þetta var bara hörkuleikur fyrir allan peningin. Eftir smá basli í fyrsta leiknum, eru þið kannski komin á þá braut sem þið vildu vera? Algjörlega og við vorum myndar á það í fyrsta leik að það ekkert gefin í sér móti og við föttum og vissum það alveg í dag líka. Og við bara fórum á fullu í þetta og gerðum okkur besta og það skilur okkur þremur stigum í dag. Og byggja það á þessu? Algjörlega, það bara upp á hérna. Takk hérna. Takk.